Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik ullut kingulliit malinnaatitseqattaarnagu naggaserlugit. Unammineq malinnaaffigiligaarput tassaavoq Supercupimi finaali B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Imminut taakku ataasiarlutik unammereerput tallimanngormat ualikkut unamminerminni tamarmik pingasoraarlutik naligiinnarnikuupput. Pissanganarluinnarumaarpoq uani unamminermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Tamarmik qularnanngitsumik aamma sukataartussaapput ajugaarusussuseqarlutik arsarlutik. Aammalu inuttamikkut pitsaassutsimikkullu naligiittorujussuupput. Tamarmik arsallaqqeqigamik sukkallutik, nukittullutik, arsalerillaqqillutillu. Ilimagissaraarput arsarfiup isuata aappaani pisup kinguninngua sekundit marlussuit ingerlareeginnartut illuatungaani aamma pisoqaleriataarsinnaasarumaartoq. Aningallarsinnarlutik erniinnannguaq persuarsiorfiusumik kisaatinneqartussaapput. Una Supercupi tassa naammassigaluttualerpoq. Nunatsinni pissartanngorniuttoqartarneratut ukiup iligiivinik toqqaasoqassanngilaq, taamatullu aamma nersornaasiinerit arsalerillaqqinnerpaaq. Isertitsinerpaaq arsallammallu toqqarneqassanngillat, taamaattoq unammisaqattaarnerat tamarmik naammassereerneranni arsartoq iliminut naleqarnerpaaq tuluttut oqaatsit aallaavigalugit MVP-mut naalisarneqartartoq, Most Valuable Player. Taanna toqqarneqartussaavoq, taavalu ujammit agguaanneqareerpata aamma pokalit tunniunneqassallutik. IT-79 ukioq manna Supercupeqartoqarnerani nummer 4-tut inissippoq. T-41 Aasianninngaanneersoq bronzennattuuvoq, taamaasilluni tassa T-41-miut ujamminik Aasiannut angerlaassussanngorput. Pokalimik ataatsimik ilallugit aamma ilaatigut unamminerni arsarluarnerpaatut toqqagaasortaat tammaviuttussaminnik aamma tunineqarnikuupput. Angerlaassassaqaalupput. Ajornaqaat. Taakku saniatigut misilittakkat ilanngullugit angerlaattussaavaat. Upernaaru aprilip naanerani nunatsinni pissartanngorniunneq pisussaavoq, suli inissinneqanngilaq illoqarfimmi sumi angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniukkumaarnersut, taamatuttaarlumi aamma ukioqqortussutsini assigiinngitsuni arnani angutinilu unammersuarnerit illoqarfinni sumi piumaarnersut suli inissinneqanngilaq aaqqissuisoorusussinnaasunut nalunaartoqarsinnaaneranut periarfissaq ammaanneqarnikuuvoq. Taanna piffissaritinneqartoq qaangiutereeriarpat aappaagu upernarluarnerani nunatsinni pissartanngorniunneq sumi piumaarnersoq nalunaarutigineqarumaarluni. Uani assimi isigisatsinni Qaqortumi kiateqarlutik aniartortut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Erniinnannguaq iseriartortinneqarumaaramik. Uani unamminermi dommeritut aqutsisuussapput Daniel Jakobsen, Daniel Hansen kiisalu Frankie Jeremiassen. Frankie Jeremiassen ungataatungaani dommerit pingajuattut paarlatsissamaatit eqqaanni nakkutilliisuussaaq. B-67-ermiut piareeriarpata tassa persuarsiorfiusumik iseriartorneq piumaarpoq. Kiateeqqatik taarseriartunnguatsiaramikkit B-67 imaakkajuttarami kissassernermi kiateeqqat allat atorsinnarlugit. Taava suli kiagussutaanngitsut kiateeqqat aatsaat atisinnarlugit unammiffimmi sassartarlutik. Tassa ima ukua arsaattut tamarmik inuttamikkut allannguallalaarnikuupput. Taamaammat takusinnaareerparput massakkut soorlu allannguisoqarpoq. T-41 unammersuarnermi upernaap pisumi firenngornikuuvoq, kisianni massakkut tassa ajugaangaatsiarluni IT-79-ikkunnut ajugaangaatsiarnermigut nummer 3-tut inissippoq uani Supercupimi. Aamma siornatigut tassa unammersuarnermi B-67-ikkut ajorsartinneqanngivillutik ila unammersuarneq naammassinikuuaat. Kisianni massakkut tassa uunga killinnikuupput tassa naligiinneq ataaseq pinnikuuvoq tassalu ukununnga massakkut finalemi unammikkaminnut naligiinnikuupput. Aamma taanna pissuteqarluarsimasinnaavoq Nagdlunguakkut målimiittuat Henning Vind sunniuteqarluarami uani unammersuarnermi Nagdlunguup ingerlaneranut taanna peqqutaalluarsinnaavoq aamma. Tassami målimiittuusoq arsarluaraangata arsaanneq atuaruminaaltorujussuanngorsinnaasarpoq. Kisianni massakkut. Isaatinneqarnissaannut piareertoqalinnguatsiarpoq. Ataasiakkaarlutik isaassapput. Siullertut B-67-iminngaanniit ukua arsartuussapput. Nummer 6, Patrick O. Frederiksen. Nummer 7, Jan Ottmann. Nummer 8, Nicky Petersen. Ukua tassa arsartut B-67-iminngaanneersut tulleriiaarlutik iseriartorput. Nummer 19, Carsten Lund Andersen. Nummer 20, Nicky Cornelius. Arsariaasaq qanoq ittoq atorumaarneraat taama malinnaaffigissallugu pissanganarluinnarpoq. Nagdlunguup atullattaasarpaa målimiittuusoq siuaqataatillugu. Pingaartumik maannakkut Henning Vindip målimiittuuqataalluni arsaqataalernerata kingorna. Upernaaq aamma pissartanngorniuttoqarnerani Nagdlunguup misilillattaavaa Niklas Thorstrup Johansen målimiittuusinnaanngorlugu taamatut amerlanerussusiisutut inissitsillugu arsaqataatittarlugu. Uani unamminermi dommeriusussat iseriartorput siulliuvoq Daniel Jakobsen, Daniel Hansen, kiisalu ungataata-tungaani nakkutilliiqataasussaq Frank Jeremiassen. Ukualu Nagdlunguup arsartui iseriartortinneqarput. Imminnut ilisarisimalluaqaat. Nunanut allanut unammisartuni unammiartoraangamik imminnut ilisarisimallualerlutik uku finalemi unammilersut akornanni ikinngutigiinnerat arlalissuit pilernikuupput. Sukataarujussuartoqarnerat nalaani qanorluunniit pisoqarsinnaasarpoq. Tillerneq qaffasittorujussuarmiilersimatillugu kisianni unammineq naammassisorlu imminnut peqitaartarput. Tassa ukua minutsit piffissaliunneqartut minutsit 20 marloriarlugit ingerlareersimalerneranni. Unammineq qaangiukkaangat. Unammisussat ataasiakkaarlutik ilisaritinneqareermata nuannarinnannguaq makitsineq pissaaq. B-67 pisarnermisut tungujortunik kiateqarpoq. Anførerit Patrick Utsia Frederiksen iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimavoq. Taamatuttaarlu aamma B-67-ip målimiittua Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Unammineq naligiiffiusorujussuup, unamminerit naligiiffiusorujussuusinnaasut B-67-ip tungaanut iluaqusiissutaasumik Aqqaluaq Eivind Møller Lund ilaatigut unamminermi assigiinngissutaasinnaasarpoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lundip B-67-imi aamma målmandioqatigisarnikuusaa Henning Vind taamatuttaaq Nagdlunguami inissisimavoq. Henning Vind oqilavoq. Taamaalilluni arsaq nammineq siumut naluallalaaginnariarlugu sukkasuumik saassussinermik aallartitsisinnaasarpoq. Suu, Henning Vind aamma Nagdlunguup arsartuisa arlallit nunanut allanut unammiartornerminni angalaqatigisarnikuullugu ilisarisimalluaramikku. Henning Vind Nagdlunguamut tassa akuliulluarsimarpasippoq. Tassa taamaappoq ukua målimiittuusussat pitsaassutimikkut assigiinngissutaat nikingarujorujussuanngilaq. Arlaat ullugissaarnerugaangami aamma pitsaanerusumik ila angusaqarsinnaasarput. Soorunami arsartunut aamma tamanna taamaappoq. Lars-Erik Reimer aamma Patrick Utile Frederiksen aakakku makitsissallutik piareerput. Ilimagisariaqarparput arsaq sukkasuumik tunioraanneqartoq pisoqarfiungaatsiartoq finaali misigeqatarsinnaavarput ilimasuutigut allaanerusumik inisseriataanngippata. Tassa taanna pissanganartuaannarpoq aallartilivinnermi isiginnaartut Inussivik ulikkaarluinnangajassimavaat, inunnik ulikkaavippoq. Tamanna aamma nuannerpoq. Taamatut timersornerup ataatsimoortitsinera nuannertuaannarpoq. Ilaana. Tunuliaqutavut apeqqutaajunnaartillugit timersornerup ataatsimoortittaramitigut nunanut allanut unammisartugut unammileraangata. Kiisalu aamma illoqarfiit ukua unammiartortut tunuliaqutsiisuusut aamma iluini ataatsimoornerit nuannersut pisarput. B-67-imi isersimaqqaartussat Aqqaluaq Eivind Møller Lund, Philip Holmene, Ras Ikila Abelsen, Carsten Møller Andersen aamma Søren Kreutzmann. Nagdlunguarmiuni isersimaqqaartut Henning Vind, Niels Patrick Jensen, Niklas Thorstrup Johansen, Mads Poulsen. Mads Poulsen. Kiisalu Max Filemonsen. Taakkuupput isersimaqqaartussat Nagdlunguami sungiusaasutut Lars-Erik Reimer aamma Niklas Thorstrup Johansen inissisimasuupput, ungataani ikiortigalugit Jonas Fleischer aamma Anders Kortsen. B-67-ermiuni Patrick Uteri Frederiksen sungiusaasutut inissisimavoq. Unammineq aallartippoq. Sungiusaasoqatigalugu Nick Reimer. Tassa taakku marlulissat tamarmik sungiusaasuupput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseriarpoq. Qanormita. Aajuna periarfissarsingajalluinnaqqissaarput Philip Holmene. Aajuna målilli uniorlugit. Qaaminerlunngikkukku Philip Holmene saamimminik isimmitsisartuuvoq. Uani talerpimminik isertitseriarpoq. Pissanganaq, unammineq, unammersuarneq una. Suu. Kaserlugu arsallaqqissut unamminerat isiginnaalerparput. Niklas Johansen, kingumut Henning Vind. Aarimmi. Tassa arsaarneqarnerata kingorna minutsit ataasiunngitsorluunniit Søren Kreutzmann isertitsivoq. Henning Vindip taanna akisunaarpaa. Suu. Søren Kreutzmann suli periarfissarsiorpoq. Takanna ugguarpasippoq aamma. Aap. Henning Wind. Tunisassaaruttuusisutut ikkami. Taamaalilluni immaqa siumut pipallaannarsimasinnaagaluarpaa. Taamaasineranilu aamma dommerip kisitserpalunnera. Aap. Sekundit ingerlaffigineqarsinnaasut pillugit kisitserpalunnera tusaaneqarsinnaalluni. Arlaannik Henning attorneqarsimannguatsiarmat. Suu, frisparkertitsineq siulleq B-67-ip piliarisaa nalunaarutigineqarpoq. Aap, tassa kæde aappaa uani isertinneqarigatappoq aamma B-67-ikkut aajukua paarlaapput. Imaassinnaavoq imatut periuseqarniarsimasut ukua inuiaat aalajangersimasut iserpata ukua inuiaat aalajangersimasut isertassapput. Nalimmassarneqarsinnaasarami aamma taakkua kikkut isersimanerit apeqqutaallutik kikkut assersuisuussanersut imaluunniit unammillertuussanersut inissinneqartarlutik. Ari Hermann. Assut sukataarusussuseqarpoq aasiit Victor Fielberg nummer 9-mi kiatilik. B-67-ermiuni. Ukioqqortunngilaq. Nick Reimer. Nick Reimer qanormita. Victor Fielberg. Suli periarfissarsiorpoq. Takanna. Nalammersorami. Kaali Fleischer, arsap siulliuniuffiginera kingorna pukusuni patillugu takanna nalammersorpoq. Aajuna. Pisoq takutsiarparput. Iligiinnaq pingaaruteqartarpoq Kaali Fleischeri. Taamaattumik. Suu. Namminermi peqataaginnarsinnaanissaa Nagdlunguup arsarneranut pingaarutilerujussuuvoq, anivallaqqaalaarniarpasippoq. Taamalu maannakkut Niklas Thorstrup Johansen iserpoq. Annerusumik ajorutigissanngikkaanni neriuppunga Kaali. Kaali isumaqartorujussuuvoq tassa Nagdlunguakkunni arsartut. Minutsit pingajuat maanna allarterikatappoq, tassa allartissimatsiaannartut Søren Kreutzmann isertitsivoq. Målimiittuusoq arsaarsinnarluni imaluunniit siumooriartoq. Asserluni arsaq pitersaarnerani. Isertikkamiuk uani Kaali Lund Mathiussen periarfissarsileraluarpoq. Dommerip tikkuarnera soorlu isumaqatigivallaanngikkaluaraa. Aap, una aamma takujuminaakkami kia. Suu. Kingulliulluni attorneraa. Henning Wind assammigut ippigisaqalaarpasilluni aajuna. Arlaannik. Aa, paarlanneqarpoq. Suu. Aputsiaq Petersenip maannakkut isertinneqarluni. Naluara una peqqutaanersoq taanna frisparki piliarineqartoq. Aap. Takanani Henning isumminneqatsiarunarami. Neriunniarta uteqqipallassinnaassasoq. Kisianni aamma Aputsiaq upernaaq arsarluaraangami assorsuaq assiisaqattaartarpoq. Ilaana. Victor Fielberg periarfissarsiorpoq. Nick Reimer. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Ari Hermann. Periarfissarsiulerneq uani Niklas Tustrup Johansenip akornuserluarpaa. Victor Fielberg takanna piareerpoq. Henning Vindip soorlu suli assani paatsisattaagaa. Målimiittartik siuaqataatillugu B-67-ermiut tunioraanneq maannakkut misilippaat. Ippassaq taamatut siuaqataatitsineq akisunaangajappaat. Suu. Kisianni tassa uani pineruinnarpaat arsap namminneerlutik kaaviserujoorsinnaagamikku Nallunnguakkuni sassarterfigineqarnatik amerlanerngorlutik saassussigaangamik forsvari utertittaramikku. Nick Reimer teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissalluni takanna piareeriartorpoq. Niels Patrick Jensen. Sakanneqarluni. Aap. Dommeri uani siggartussaarpasikkaluarpoq kisiannili Daniel Hansen sigganngiaq. Uppinngajakkamiuni immaqa siggartaatini tigunngitsoorpaa. Aajuna arpariarfissaani taavalu aamma ilaa dommeri tassani inissisimammat. Aap. Uani Niels Patrick Jensenimut ulorianangajassinnaagami. Ja. Qanormita. Mads Poulsen. Mads Poulsen pisorteriaraa. Nick Reimer asserluataaramiuk. Una sakkortoorsuarmi. Tassa Niklas Johansen sakkortusaqigami arsaq eqqorluaraangamiuk. Uani suna naammagittaalliutiginerpaa? Suu, kia kingulliulluni arsaq attorneraa iluaa pineqarnersoq. Inussivik qorsorasaarpoq aammali tungujorasaarluni. Suu. Max Filemonsen periarfissarsiorniarnermini arsaq assarluanngitsooramiuk. Appakaatingajalluinnaraluarpoq. Suu. Max aamma assut tamaviaallaqqittarpoq. Suu. Tassami futsalimi nunanut allanut unammisartut novembarimi Kroatiamut unammiartortussaapput. Nuna tamakkerlugu sungiusaasuusunik iluiniarneqarluarnissamut aajuna periarfissaq. Taamaappoq. Super Cup. Aajuna Henning Vind iseqqissimavoq. Nallunnguup målimiittua. Aap, tassami suli periarfissaqarami ilaat, landstrænerip toqqaanissamini kikkut nassatariniarnerlugit. Toqqagassaaleqinngeqaaq. Taamaappoq. Tassa futsalertartut ukiut kingulliit pikkorissorsuit. Takusarpagut aajuna ilaat Ras Ikila Abelsen. Målit suniorujussuarnagit isertitseriaraluarpoq. Niels Patrick Jensen. Ari Hermann. Una tunuaninngaanniit uppisinneqarnerni aamma nammineq naammagittaalliutigivaa. Suu. Iserteriakkanilu. Ulorianartunngorsinnaasut ila tamakku. Aap. Kinguneqartitsiffigineqarsinnaasaramik. Kaali Fleischer akanni isersimaqqilerpoq nummer 7-imik kiatilik. Peter Leibhardt. Peter Leibhardtillu atoreerpaa. Peter Leibhardt pissinnermik angulluataaramiuk. Niaqummillu arsaq anisereeraa. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit B-67 Ari Hermann. Qeqqanut Patrick Otero Frederiksen. Niaqummillu inissilluanngitsooramiuk. Lars Erik Reimer. Målmandertik siuartillugu tamatumuuna Nagdlunguakkut periarfissarsiorniarput. Kaali Fleischer sakkortoorsuarmik arsaq utersaartoq. Lars Erik Reimer isertitseriaraluarpoq, målilli uniorujussuarnagit. Arsaq ersigunnaaraluarpoq. Lars Erik anisimammersulaartarpoq aamma sungiusaasutut ilaa inissisimaqataagami. Aap. Pingaaruteqartarami sungiusaasup aamma ungataaniit takunnilluni nalileeqataasarnissaa. Suu, taamaammat isersimaqatigiinneq ajorput uku imaattorlu taanna aappaa Niklas, aap, Taastrup Johansen. Tassa qanittuararsuullugit B-67-ip paarisaqattaarpai Nagdlunguarmiut imatut annerusumik tunioraannissamut. Suu. Periarfissarsinnaveersaaqqissaarlugit. Aallartilluaraangamimmi periarfissarsiullaqqittaqimmata. Suu. Taanna tupinnanngilaq taamatut. Taamatut pisoqanngilaq. Arsarnissamik inissiisoqarsimanera. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Victor Filbert takanna piareersarpoq. Soorlumi aamma unamminerup siuliani takuigut taakkua. T-41-kkut taamaaliorput. Ingerlaannaq tikillugit IT-79 arsartinnaveersaarpaat aammalu iluatsilluarlugu. Kisianni unamminerup immikkoortuata aappaani talinnganerullutik T-41-kkut arsarput. Tassa amerlanerunngorlutik saassussineq atuleramikku annerusumik. IT-79-ikkut. Kisianni aajuna unammineq tassa finale ingerlavoq. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Una Kaali Lund Mathiassenip siulliuffigiaraluarpaa. Ukioqqortussutsikkut agguataarluaqqisorujussuupput uku unammisuusut tamarmik. Angajulliuniorumaartortaqarput. B-67-ip målimiittumut paarlatsissamaataat Looqi Svane takuarput unamminermi siullermi suli qanoq periaataallaqqissinnaatiginersoq. Aamma Nagdlunguarmiut inuusuttuarartaqarput. Aamma ukioqqortunerusortaqarlutik. Nukarliit ilaat Max Williamson maannakkut isersimaqataavoq. Uu, Ras Ikila Abelsenip tunneriuteriataaraluarpaa. Aap. Nagdlunguarmiullu arsartuisa ilaa utipallalluni. Assiinermigut akornuseramigit. Minutsit arfineq-pingasut aajuku ingerlareekatapput unamminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Mads Poulsen. Arsartut ukua nuannertigisut minutsit sivisuneroqqunaraluarpulluunniit. Ilumut. Sivikinaarnarpaat. Suu. Ulloq naallugu arsartinniarsiuk. Niels Patrick Jensen isertitserialersoq Carsten Møller Andersenip asserluarpaa. Aajuna arsaq unitsillualaavikkamiuk. Suu. Carstenip atuarluataaramiuk. Presserneqapallakkaluarpoq Henning Wind. Niklas Johansen. Mads Poulsen misiliigaluarpoq iluatsinnaguli. Taama naligiitsigalutik ingerlaannassagunik mumereernermi arsaannissaa taama pissanganartorujussuarmik ingerlaannariaavoq. Niklas Johansen uani quaakkami taamaasilluni arsaq aquppiarunnaarlugu. Arsaq. Sakkortoqisumik Philip Holmenip isimmereeraiserpoq. Taamaasilluni tassa aajuna. Carsten Møller Andersen. Carsten Møller Andersen. Kak, kak. Assorsuaq arseeqqorluaramiuk iliuuseqarfigiuminaatsumut inissillugu. Suu. Peter Leibhardt. Lars-Erik Reimerimut. Kalle Lund Mathiussen. Victor Fielberg. Aamma Ari Hermann. Ari Hermann tunillualaavikkaluarpaa aajuna. Periarfissarujussuaq taasariaqarpoq taanna. Tassa tikissipallaqqanertik iluatseqqasorujussuuaat B-67-ikkut. Nagdlunguakkut arsartinniarnerat ajornartorsiortippaat aamma massakkut soorlu tunisassaq aajuna siumoortariaqarpaa sakkortuumik. Teqeqquaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Henning Vind isertitseriarsinnaavoq tassanngaanniit. Minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Maannakkut Nagdlunguarmiuni arsartut taarserneqalaarnikuupput. Tamatumuuna Lars-Erik Reimer aamma Niklas Thorstrup Johansen isersimaqatigiipput. Qaamanaasapput uku unammisut. Aajuna Henning Vind isertitsinissamut periarfissarsileraluarpoq. Aammalu Aqqaluaq Eivind Møller Lund misiliilertoraluarpoq. Ungasianiit Victor Filbert misiliigaluarpoq aamma. Aajuna Henning Vindip isertitseriarnissamut periarfissarsilluaraluarnera. Aqqaluaq Eivind Møller Lund aamma inissilluartaqigami. Lars-Erik Reimer. Periarfissarsilluaraluarpoq. Uanili iluatsinnagu. Aap, Kaali Lund Mathiussen akiatungaanut inissisimalluaraluarpoq tunineqarnissaminut. Aap. Niklas Thorstrup Johansen ipassut piareersaalluaraluarpaa. Suu. Sakkortuumik. Niklas Thorstrup. Uani susoqarsimanermat. Arsartunik una arlalinnik ataatsikkut taarsiisut sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa oqaatigileraluarlugu Niklas Taastrup Johansen sakkortoorsuugami isertitseriaraangat målmandimut atuaruminaatsorujussuusarput tamakku arsaq sakkortuumik aallartut. Aammalumi Lars Erik. Aap. Takusaqarpagut taakku ungasianinngaanniit qanoq isertitseriaraangamik sakkortutigisarnersut. Kisianni soorlu tunioraanerup tungaatigut Nagdlunguaq arsamik tigummineruleqqavoq minutsit uku ingerlasut. Aajuna Mads Poulsen isertitseriaraluarpoq, qaaqqaluaq Eivind Møller Lund periataarluaqaaq uani. Ala. Apeqqutaaginnarpoq tassa B-67 pallattaalisaa qanoq manngertiginersoq. Suu. Målimi qanittunnguartorujussuanngorpoq. Suu. Nagdlunguarmiut massakkut. Max Filemonsen, unalu Søren Kreutzmannip kingulliulluni attorpaa, taamaalilluni sinaaniit Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Tassa minutsit arfineq-pingasuinnaat amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup, arfineq-pingasut sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Frisparkiliorneq ataasiinnaq pimik. Suu. Unammisut timi atorlugu tamaviaartigisut eqqarsaatigissagaanni. Pissuserissaarfiusumik. Una unammineq maannamut ingerlavoq. Mads Poulsen. Arsingajavikkaluarpaa. Arsaq kiviallalaarlugu qaangiigaluarpoq. Tassanngaanniit iserteriarsinnaanngungajavikkaluarpaa Philip Holmip sakkortusaqigami aamma arsaq eqqorluaraangamiuk Philip Holmip. Ukiut sunaanerpoq tassa arsallammattut toqqagaanikuuvoq Philip Holm illup iluani. Aap, Mads Poulsen uani uppisinneqarnera. Frisparkimik naleqartinneqarpoq B-67-ip unioqqutitsinera. Unioqqutitsinerisa aappaat. Ja. Isumaqatigiinni. Suu, Philip Holmip anføreriunnginnami sungiusaasutullu inissisimanani. Taamaasilluni isikkorlullugu dommerip saanut pimmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Tassa uani tamarmik imminnut ilaat tigummisaallutik. Aap. Pigamik. Taamaattumik dommerip naliliinera uani B-67-ermiuniit apeqquserneqarami. Tassa. Aqqalooq. Taama sakkortutisumik måleriartumut periataallaqqissusaa aamma takuarput. Assersuisut arlariit nikorfasut akulloqqulluataavikkaluarpai. Suu. Aatsaaginnaq Niklas Johansen. Unami. Ala. Tassa. Illuatungaani periataartoqartarpoq. Minutsit arfineq-marluk sekundit 23 amigaataapput. Ikumaanna, ikumaanna, ikumaanna. Aap. Arsarneq naaniarunarpaat. Sassarterfigineqapallapput B-67-ikkut tunuatungaani tunioraasinnaajunnaartillugit. Aterit Fleischer Lund Mathiussenilu kaalimik atillit isersimaqatigiipput massakkut. Victor Fielberg periarfissarsiorpoq. Ullumikkut aamma arsarluarpoq taanna. Patrick periarfissarsiorniartoq. Nallunnguakkunni akornuserneqarami kisianni arsaq. Aajuna suli periarfissarsiorpoq. Periarfissannguutingajappormi. Aamma arsaq utersaarnerani. Suu. Utersaarnermini målip tungaanut aallaraluarpoq. Nuannarineqarpoq. Arsaleriallarteqigami. Ja. Suli. Tupinnanngitsumik nunanut allanut unammisartunut toqqakkanik ilaakkajuppoq. Niklas Thorstrup Johansen. Arsaq. Nunali iluatsinnerliorlugu. Niklas Thorstrup Johansen. Max Poulsen, eller hvad? Mads Poulsen. Mads Poulsen. Isertitsingajalluinnaraluarpoq Aqqaloora. Toraarpallaartuulaarlugu. Aqqalooraasi ullumikkut aamma arsarluaqaaq. Suu. Nallunnguup periarfissaa arlallit asserluaqattaarpai. Iliminut assut naleqarpoq Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Aamma tunngatitsissussaagami taanna ilaat taamatut. Suu, målit isaanni assersorniarneqartillutik imaluunniit arlaatigut pisoqartillugu tatigilluarsinnaasumik målimiittoqarneq. Eqqarsartaatsikkut arsartunut allanut isumalerujussuusinnaasarami. Tassa taamaappoq. Minutsit tallimat sekundit 22 amigaataapput muminnissamut. Unittaqattaarfiorujussuanngilaq. Suu. Ala, ungasianinngaanniit. Lars-Erik Reimer isertitsigajalluinnaqqissaarpoq. Tassa Aqqalooqqat nalornigamiuk uuma. Aap. Feltip iluani pulareernerluni taamaalilluni niaqquminik periarpaa. Feltip avataaniilluni attorsimaguniuk ila aappaluttumik allagartamik nittaavigineqartussaagami. Tamanna pinngitsoortinniarlugu nalorninerminni taamatut niaqquminik peroriarluaannarpaa. Una periarfissannguutilersoq. Qeqqanooriarneqartoq. Søren Kreutzmannip siulliuffigaa. Philip Holmene. Aajuna. Arsap siulliuniuffiginerani Kalle Lund Mathiussenikkut Søren Kreutzmannilu imminnut aporami. B-67-ip frisparkertitsinerit pingajuat maanna pivoq. Aajuna. Naa, una sittarfigineqassaaq. Arsaq isimmileraa. Straffertussatsikkuarpoq. Aap. Aalajangiinissaq dommerinik oqaloqatigiissutigineqaqqaassaaq. Daniel Hansenip straffertarfik tikkuaqqavaa. Atigiata aajuna pisoq. Tassa qanoq naliliissanerlutik uani immaqa. Straffe. Mianersoqqussutit. Straffertarfik qaninnermiit. Aap. Peter Leibhardt. Arsamik isimmitserilersoq taaka pissuserissaarluni Søren Kreutzmannip najorpaa. Nuannertarpoq aamma taamaattoq takullugit. Pisut immaqa sakkortuutut isiginnaartutut misiginarsinnaasut. Ja. Pissuserissaarfiusumik naammassinissaat siunertaralugu taamatut iliortoqartarmat. Minutsit sisamat sekundit 37 unamminerup immikkoortua siulliup naammassinissaanut amigaataasut Niklas Torp Johansen Nagdlunguaminngaanniit straffissalluni piareeqqavoq. Dommeri siggarnissaa kisimi utaqqisaavoq. Niklas Torp Johansen, Aqqaluaq Eivind Møller Lundimut. Isertitsivoq. Kusanavissumik inissilluataarlugu Niklas Torp Johansen. Nagdlunguaq ataaseraartillugu siuartippaa. Mumereernermi arsaannissaat pissanganarsiartunnguarsi. Taamaappoq. Isimmilernerata tungaanut inuit nipaarullutik pissangallutik ilai filmiliorlutik pipput iserniariartorlu. Inussivik nipparissilluinnarpoq aamma unammineq. Pinngitsoorani uummaarississavinnarsisoq. Tassami isertitsisoqaraangat tamatigut arsarneq sukkatseqqittarpoq aammalumi. Aqqaluaq Eivind Møller Lund isertitseriarsinnaavoq, iserteriarpaa målillu uniulaannguarlugit målimiittoqatini. Illuatungaani målimiittuusoq Henning Vind siuaqqasoq. Aajuna arsaq tigupallanniutaa iserteriaraluaramiuk. Aajuna arsaq peeriarnera iluatsinneqanngitsoq Søren Kreutzmann. Uani unamminermi siulliulluni isertitsisuusoq isertitsivoq. Minutsit sisamaannaat amigaataalersullu. Aajuna arsap peerniarnera målitsaanniit Nagdlunguarmiut iluatsinngitsooraat. Søren Kreutzmann periarfissaamik taamaattumik takkuttoqartillugu atorluaangajuttoq. Isertitsivoq. Sekundialuinnaat ingerlareersullu Nagdlunguup isertitsereernerata kingorna B-67-ikkut isertitseqqipput målinik nikingassutaasut marlunngoqqillugit. Unamminerup aallartimalernerani pingaartumik minutsit 10 siulliit Nagdlunguaq tunioraannissamut inissaqartitaavallaarnikuunani minutsit muminnissap maanna qanilliartornerani tunioraannissaminut inissanikkiartuaarpoq aamma målimiittuusup siuaqataatittarneratigut taanna iluatsisimaarfiunerusutut atoramikku. Minutsit pingasut sekundillu 18 amigaataapput muminnissap tungaanut. Victor Filbert periarfissarsiorpoq. Arsaarneqarlunili kisianni arsaq tigoqqareeraat. B-67-ikkut periarfissarsiorput. Assut timimikkut unammipput. Unammersuarput. Suu. Aajuna namminneq måliminnut Niels Patrick Jensen isertitsivoq, taamaasillunilu B-67 sisamaraarpoq. Team timeout. Nagdlunguaminngaanniit maannakkut piumasarineqarpoq. Tusarnaaraatsi, nikuissinnaavusi, nikuillusi. Qarserniarunnissaa ilimagarsinnaavoq. Taamaammat ujartugassagut. Saamimmiik una, talerpimmiik una, kisima iliuuseqartussatut isimmaat. Apatsisussatut. Taamaammat qeqqani tiguneqaruni, qummut saalaarluni, una appartillugu imaassinnaavoq diagonaalersinnaavoq, taamaammat uaarlugu ilummut. Paasiarpaa. Ila taakku ujartugassaraagut, imaluunniit qeqqaniittut diagonaalerneqarsimappat, Una toqqaannaq aggertarami nangitassilaarpunga. Paasinarpa? Una utileriinnartassaaq. Ila. Kaali isersimassaaq. Tunioraannissaq peqqartornera saniatigut Nagdlunguarmiut arsartunik isersimasunik allannguipput. Aamma taanna upernaaq pissartanngorniuttoqarnera takuarput, Niklas Tustrup Johansen takanna nummer 4 kiatilik aappaluttumik kiatilerneqarpoq. Målimiittuusinnaalluni siuaqataalluni arsaatissaaq. Tassa periarfissaq taanna atorlugu angummanniarsinnaaneq niarpaa Nagdlunguakkut. Malugisinnaavarput soorlu minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata minutsit marluinnaat sinnilaarlugit amigaataapput. Kisianni tassa Nagdlunguakkut suli neriuuteqarpasillutik oqaloqatigiipput. Aammami taamaattariaqarami. Soorunami tunniutiinnarnaviannginnami aamma. Ilaana. Ileqqorinnginnami. Aamma isertitsingajattaqattaartupilussuugaluarput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund, nummer 33, kiatilik B-67-ermiuni. Assiilluaqattaaqimmat maannamut isertitaqataasiinnaagallarpoq Nagdlunguarmiut isertitaanni. B-67-iminngaanniit arsaq anisinneqarsimammat Nagdlunguakkut siumut. Niels Patrick Jensen. Kaali. Kaaleqatiminut tunniutaa iluatsingajavikkaluarpoq. Inussivik nipaaruteriasaaraangami. Minutsi ataaseq sekundit 45 amigaataapput. Qanoq Eivind Møller Lund siumut sakkortuumik tunniuteriakkani anisiinnarlugu. Kisianni tassa arsartut aalajangersimasuunerupput Nagdlunguup tungaaniit, aamma B-67-ip tungaaninngaanniit arsartut aalajangersimasut maanna muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Suu, taakku. Piffissap sivisunersaa taakkuunerupput. Paarlaattartut taakkua. Suu. Taakkorpiaannaat isertinneqaqattaarput. Kæde marluk taakku atorneruaat. Taava arsartut allat atorneqarpallaaratik. Kaali Lund Mathiussenip tunniuteriakkit sakkukineriallammagu B-67-ip periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaa. Aajuna, ala. Niels Patrick Jensen periarfissarsinnguulaaraluarpoq, suli periarfissarsiorpoq måli saannilu. Aajuna periarfissaq aamma. Aqqaluaq Eivind Møller Lundip uani nissuni siaarallartillugu. Lars-Erik Reimer aamma piareersimagaluarpoq uani. Aap. Tunineqarnissamini. Ari Hermann arsaq piipallaannarlugu. Naluara måleriaatigigaluarnersoq. Sekundit 49 amigaataapput muminnissap tungaanut. Unammineq minutsit 20 siulliit piffissaliunneqartut ingerlaneranni pisoqarfiulaaginnavissoq. Malinnaaffigivarput. Kaali Fleischer. Victor Friberg arsaarneqarluni Nagdlunguakkunni arsaq tigoqqinneqareersoq. Sekundit 20 sinnilaaginnarlugit amigaataalersut qanoq periarfissinnaassappata Niklas Johansen. Sekundit 12. Sekundit arfineq-pingasut qanormita B-67 atorniassuai. Tassalu Muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq. Naammassilluinnaliivippoq, Aqqalooqqap arsaq natermik tutsiinnarsinnaavaa aammalumi taamaasiorluni. Minutsit 20 siulliit pisoqarfigingaatsiartut naammassipput, B-67 sisamaraarpoq, Søren Kreutzmann marloraarpoq, Carsten Møller Andersen ataaseq. Taavalu Nagdlunguup maannamut isertitaa ataaseq Niklas Thorstrup Johansenip strafferluni isertippaa. Namminnerlumi måliminnut Nagdlunguaminngaanneersoq Niels Patrick Jensen isertitsivoq, aajuna isertitaq kingulleq B-67-ip isertitaa takutsiarpugut. Minutsit qulit missiliorlugit qulakkeerneqarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit anersaartulaariarluta aamma ilissi kaffi qalalaarsinnaanissaa pissaqarpusi. Tusaqqiliuk.